Vamos a ver cómo un perro obedece. Tito, sit. Sit. Sit ahí. Siéntate. ¿Vale? Dame la patita. Dame la patita. Muy bien. La otra. La otra patita. La otra patita, venga. La otra. Ya te la he dado. Muy bien. Túmbate. Flash. Vale. Muy bien. Qué bueno eres. ¿Lo has visto? Mira.